Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Каҩԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Асоциалтә даҟьақәа рҿы атуристцәа Аԥсныҟа ааразы 200 мааҭ ршәалароуп ҳәа ауаа зырҩашьо аинформациа цәырҵит. Аҩнеихагылақәа рҿы ауааԥсыра анхарҭақәа рыԥшьыркцақәа ирыцырҵоит еиуеиԥшым иадырҟаҵало аргыларақәа рыла. Афон Ҿыц аихамҩа аангыларҭа «Ԥсырӡха» аиҭашьақәыргылара нап аркын иаҳхысыз ашықәсаз. Асоциалтә даҟьақәа рҿы атуристцәа Аԥсныҟа ааразы 200 мааҭ ршәалароуп ҳәа ауаа зырҩашьо аинформациа цәырҵит. Аԥсны амиграциатә маҵзураҿы иазгәарҭеит ари аинформациа иашам ҳәа. Уаанӡа Аԥсныҟа аамҭала иаауаз хымш иҟазаара анаҩс акәын аҳәынҭқарратә ҳаҵалхратә баџь шәатәыс ианимаз. Уажәы 14 мш ҳреспубликаҿы иҟазаара анаҩс ауп 200 мааҭ дахьаангыло асасааирҭаҿ ианишәо. Аԥсныҟа аамҭала ҳәа иаауа атуристцәа, мамзаргьы атәылауаҩра змам ашәҟәы рҭагалара иазку ақәҵара аминистрцәа реилазаараҿы ирыдыркылеит 2023 шықәса рзы. Аусурагьы иалагеит ҳазҭоу ашықәс ажьырныҳәамза 1 инаркны. Информация неправильная, потому что, во-первых, миграционная служба занимается трудовыми мигрантами, учётом трудовых мигрантов и их легализацией. А то, что касается постановки на учёт иностранного гражданина, мы, наоборот, упростили. Это было постановление Кабинета министров от 13 октября, которое вступило в силу 1 января 24-го года. Там взимается госпошлина в виде 200 рублей на период его временного пребывания. То есть это ничего нового нету. Всё то же самое, что было и ранее. Просто ранее этим занималась МВД и называлась регистрация. Наоборот, правительство и Кабинет министров пошли на упрощение этой системы и от 3 суток увеличили до 14 суток. Никоим образом это не касается туристов. Турист, находясь в средствах размещения туристов, они просто, находясь там, хозяева гостиниц нам присылают в электронном виде просто их данные, и всё. Мшаԥымза 5 рзы Аҟәа аҩны амца анакыз-аахаз ауз аԥҳәыс Краснодартәи актәи аклиника аҟны лыԥсҭазаара далҵит. Ҩышықәсеи хышықәсеи зхыҵуа ахәыҷқәеи раби ргәабзиара аҭагылазаашьа акыр ишәарҭоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, аршьаҟауаа Аҟәа идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа апарад амҩаԥгара рҽазыҟарҵоит. Сынтәа уи иалахәуп 650-ҩык ареспублика атәылахьчара аминистрра аруаа, иара убасгьы аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзуреи Урыстәыла абыжьбатәи арратә базеи аҳәаахьчаҩцәеи рырратә гәыԥқәеи. Арратә парад мҩаԥгахоит рашәарамза 10 рҽны идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа. Аԥсуа-абазатә лингвистика анаука ацәыӡ ду аиуеит. Лыԥсҭазаара далҵит аҵарауаҩ, абызшәаҭҵааҩы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсшәаҭҵаара акафедра аиҳабы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Сариа Александр-иԥҳа Амҷба. Лара иҭылҵаауан аԥсуа-абазатә диалектқәа. Авторс дрыман 145 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы амонографиақәа. Сариа Александр-иԥҳа Европеи Ҭырқәтәылеи инхоз аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа рзы аԥсуа бызшәазы алекциақәа дрыԥхьон. 2005-и 2011-и шықәсқәа рзы аԥсуа бызшәа азҵаарақәеи абызшәатә политикеи рзы Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иабжьгаҩыс дыҟан. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу, Жәлар Реизара аԥшьбатәи ааԥхьара адепутат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, ауаажәларреи аполитикеи русзуҩ Сенер Гогәуа шықәсык аԥхьа мшаԥымза 17 рзы иԥсҭазаара далҵит. Иара ихыҵуаз 52 шықәса ракәын. Акыраамҭа дзыргәаҟуаз ачымазара иахҟьаны, Сенер Гогәуа иԥсҭазаара ҿахҵәеит Москватәи ахәышәтәырҭақәа руак аҟны. Зуаажәлар ирзааигәаз, зыԥсадгьыл згәы ззыбылуаз, иуадаҩыз аамҭақәа рзы Аԥсны иҟаз Саныр Гәыгәуа ихьӡ ззымдыруада? Ҳџьынџьуаа ирхылҵышьҭра Саныр Гәыгәуа 19 шықәса ракәын ихыҵуаз Ҭырқәтәылантәи дааны, иабџьар шьҭыхны иԥсадгьыл ахьчара дангыла. Аус ахьиуазаалакгьы иналукааша, зус ҭакԥхықәрала иазнеиуаз дыруаӡәкын. Агәыҳалалра ҳәаақәа ирҭагӡаны ацхыраара риҭон ахәыҷы чымазаҩцәа, социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу, ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа. Саныр Гәыгәуа иуаажәлар дрылагыламижьҭеи шықәсык ҵит, аха ихылҵуаз аԥххареи иҟаиҵахьаз абзиарақәеи гәыблыла иргәаладыршәоит уи дыздыруаз. Илшеит иара абри ауадаҩрақәа зегьы-зегьы ихганы, аԥсҭазаараҟан аполитикатә ус, акоммерциатә ус зегьы-зегьы шьақәиргылартә еиԥш. Иара ацхыраара зҭахыз ауаҩы ихы неигеит ауаа дрыцхраартә аҟынӡа. Иџьасшьо зегь раасҭа иара ибзиаз ҟазшьас имаз, игәы азырҳаны акәын ауаа дышрыцхраауаз. Ус аԥхьаҟа акы исыхәап ҳәа акәымкәа, иара абри еиҿикааз афондқәа рҟноума, еиҿикааз анапылакқәа рҟноума, сахьынџьара абарҭ, нас иааигәа иҟны имнеиуаз ацхыраара азыҳәан аӡәгьы даҟамызт, зегьы-зегь аӡәы дыргьежьын димышьҭыцызт, ԥара лоума, усура аҟноума, иара аус иахьиуазоума, дызмыцхраацызт. Абри афонд ахьӡала иҟанаҵоз, нас, ибзианы ижәдыруеит шаҟа ацхыраара, ахәыҷы рацәа змаз, абарҭ зегьы, абри зегьы-зегьы иара афонд иахьынӡарыхәо иаҿуп, аха иара иҟамзаара зегьы дроуп ианыԥшит ҳәа исыԥхьаӡоит. Даара акырӡа, нас, иахьа абарҭ шықәсык ҵит даҟамижьҭеи, нас, дшыҷкәыназ, уаҩ бзиара дшыԥҭагылаз абас дҳацәцагәышьеит. Санер Гогәуа Аԥсны Жәлар Реизараҿы депутатс даныҟаз ҳџьынџьуаа ирызку аилак напхгара иҭон. Илагала рацәоуп урҭ аимадарақәа рырҭбаараҿы. Санер хаҭалатәи иааԥхьарала изныкымкәа Аԥсныҟа иаахьан аделегациа дуқәа. Иара ихьыԥшны зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәызгьы даара ирацәаҩуп. Усҟан ишьҭаиҵаз аусхыр иабзоурахеит аԥхьаҟагьы иҟаз аимадарақәа ҳәа азгәеиҭеит Беслан Џьапуа. Ауп афракциақәа еиҿкааны абри, иара ҩынтә-хынтә апарламент адепутатцәа гәыԥқәа еизганы Ҭырқәтәыла ҳцахьан, убра аиԥылара дуӡӡақәа мҩаԥигахьан. Нас, аҳаракырақәа змаз, аҿар адгалан, ауаа адгалан, убри ихьыԥшны иахьа иҵегьы имҩаԥысуа усқәа ауп, нас убысҟан ишьҭарҵаз, нас, Нашьагәыҭ убри усқәа даара иџьабаақәа цәгьан, даара дҳагуп, ҳаԥсҭазаараан дҳагуп, иара аҩызараҟангьы даараӡа иҳныԥшит, дҳагуп. Иара уажә ҽакала иуҳәозаргьы апарламент, нас аус, адепутатра ҳаамҭа цаны ҳанаҟәыҵ ашьҭахьгьы, иара илшеит аиҿкаара абри афонд аус ахьиуаз абри ихы иархәан, апарламент алахәылацәа иаҟаз зегьы рсоиуз ахьӡми, нас аиҿкаара. Абри зныкгьы ҳаиқәшәеит, иаҟаҳҵашаз акы ҳалацәажәеит, нас ацхыраара, абри даҽа площадка бзиак ԥшааны, абри аҳәынҭқарра нас ацхыраара ахьаҳҭаша. Аиҩызараҿы иҳалалыз, зус здыруаз Санер Гогәуа ииасхьоу аамҭала ихцәажәара уадаҩуп рҳәон уи ибзиан дыздыруаз иҩызцәа. Аха иагьа ус акәзаргьы, аеҵәа еиԥш длашо, иуаажәлар ргәаҵаҿы даанхоит ҳәа азгәарҭон. Аԥсныҟа данаа, аамҭа кьаҿк иалагӡан аҩызцәа ирҳаит. Сызҿу абизнес зысҭахузеи, аӡәгьы сизыцымхраауазар, иҳәон иара. Убри ацхыраара аҟаҵара акәын ҵакыс иамазгьы Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны аартреи уи аус аруреи. Ԥхьаӡашьа змаӡам афонд ахарџьала акәымкәа, ихатә ԥарала шаҟаҩы ацхыраара риҭаз. Аԥара ауаҩы ицхраауазароуп, мамзар гьамас иамоузеи, иҳәалон. Хәышықәса ҩнуҵҟала 6 нызқь аҟынӡа ҳауаажәлар ацхыраара раҳҭахьеит. Абри иеиӷьу аԥсҭазаараҿы акрыҟоума, са сыздырам. Сара, шәара ишәымбаӡацт, урҭ ахәыҷқәа, урҭ аҭаацәа, урҭ ацхыраара раамышьҭахь ирымоу аҭагылазаашьа, рнастроение шәымбаӡацт. Иашаҵәҟьаны убри зегь реиҳа аус дуӡӡоуп ҳәа са сыԥхьаӡоит, аполитика иҵкыс, аекономика иҵкыс, зегь реиҵкыс. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, Санер Неџьым-иԥа Гогәуа иҭынхеит хәҩык ахшара. Мышқәак раԥхьа диит Санер Гогәуа имаҭа хәыҷ Шамиль Гогәуа. Иара иабду дихьымӡазаргьы, уи иҭоурых изеиҭарҳәалап ибзиан дыздыруаз, абзиарақәа ззиухьаз ауаа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҩнеихагылақәа рҿы ауааԥсыра анхарҭақәа рыԥшьыркцақәа ирыцырҵоит еиуеиԥшым иадырҟаҵало аргыларақәа рыла. Уи азеиԥш ҩнқәа адәахьала рхаҿра ахьыбжьнахуа анаҩсан, ауадақәа рыҭӡамцқәа рыԥшра иацуп ашәарҭара ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Ас еиԥш аргыларақәа рзы азин анроуагьы ыҟоуп, аха азакәан аҳәаақәа ирҭыҵны аибаркыратә ҭыӡқәа ԥызшуагьы дубап. Ҳаҳҭнықалақь аҿы уи апроблема ыҟоуижьҭеи акрааҵуеит. Уи ӡбашьас иамоу атәы ҭылҵаауан Асмаҭ Гәниаԥҳа. Изакәанымкәа аргыларақәа рызҵаара еснагь иҵарны иқәгылоуп ҳаҳҭнықалақь аҿы. Азеиԥштә ҩнаҿы инхо ауааԥсыра аԥсахрақәа ҳәа акраларгаларц рҭахызар, иадҵаалароуп изыхәҭоу ақалақьтә усбарҭақәа рахь, аха ус иҟазҵо рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Ақалақь архитектуратә хаҿра аиқәырхара, ашәарҭадаратә нормақәа рықәныҟәара, ари хымԥадатәиуп, ҟароуп ауаа рацәа ахьынхо аҩнеихагылақәа рҿы. Урҭ реиламгаразы, уаҟа инхо ауааԥсыра руада аҩныҵҟа аибаркыратә ҭыӡқәа рыԥҽра азин рымаӡам. Аспециалистцәа ргылара ԥырхага анаҭаӡом ҳәа ирыԥхьаӡозар, усҟан аԥшәма илшоит азакәаншьаҭа аҭаны аусурақәа рылагара. Чаще всего, когда люди планируют сделать какую-то глобальную перепланировку, они всё-таки приходят к нам сюда. В первую очередь они приходят к главному архитектору на консультацию. Я объясняю им, что нужно для этого сделать, какие документы получить, какое проектное решение сделать, чтобы мы могли его утвердить, рассмотреть и понять, что эта перепланировка их желаний допустима. Есть, конечно, люди, которые к этому относятся крайне безответственно. И должна сказать, что это чаще всего, вот в России, если вы видели, происходит, если самовольная перепланировка, то и человеческие жертвы случаются, особенно если перепланировка происходит на нижних этажах и когда она затрагивает несущие конструкции здания. Это нельзя трогать ни в коем случае. Аҩнеихагылақәа адәахьала рхаҿратәы ҳҳәозар, дара еиԥшны ишәызароуп, ҭыԥ-ҭыԥла акылшәаара ибжьнахуеит асахьа. Иара убасгьы лассы-лассы иаҳбоит азеиԥш ҩнқәа ирыцҵо аргыларақәа. Уи аҩыза аԥсахрақәа рыҟаҵара Аҟәа ақалақь ахадара аҟны азин ҟарҵаӡом. Вы, если смотрели по городу, у нас люди очень неуважительно относятся к фасадам здания, когда они начинают закрывать какие-то лоджии, пристраивать балконы. То есть администрация города на такие перепланировки разрешения не выдаёт. Это недопустимо. Возможно рассмотрение перепланировки или изменения фасадной части тогда, когда затрагивается весь фасад целиком. И тогда при составлении проекта учитываются все нюансы. Такие проекты выносятся на градостроительный совет, мы их обсуждаем и только потом даём разрешение на изменение фасадного облика здания. Это случается редко, потому что чаще всего люди начинают это делать самовольно. Ԥшьеихагылак, хеихагылак змоу азеиԥш ҩнқәа рҟны иаҳԥылоит амардуанқәа рыбжьара иҟоу аҭыԥқәа ркны ауадақәа аналырхуа. Уи аан аҩнеихагыла уахьыҩнало илашьцахоит, аҳауа ахьцо аҭыԥ шәаҳахоит, абылра шацәыхьчаратә нормақәа еилагахоит. Ахәбатәи аԥшьбатәи аихагылаҿ инхо абылра ҟалар дзылбааӡом, ас еиԥш аҭагылазаашьа иахылҿиаар алшоит хнырҳәышьа змам ацәыӡ. Самую большую обеспокоенность у меня просто как у специалиста вызывает то, что люди начинают, особенно в пятиэтажных домах, закрывать межлестничные пространства, там, где у нас не предусмотрена никакая вентиляция. Перекрывая естественный свет в подъезды, тем самым люди подвергают опасности жизни всех жителей этого подъезда, потому что при пожаре будет происходить задымление, угарный газ, отсутствие естественного света препятствует эвакуации жителей с верхних этажей этого здания. И это делать категорически нельзя. Ни одному человеку администрация города не выдавала такие разрешения на закрытие межлестничного пространства. Это недопустимо. Аҟәа ақалақь ахадара архитектор лажәақәа рыла, аҩныҵҟа зыԥшра ҟамло аҭыӡқәа ианрылакьысуа аҩнеихагыла уашәшәырахоит. Аԥшасра мамзаргьы адгьыл ҵысраан иаразнак еилаҳар алшоит. Ни в коем случае. Конструкция здания рассчитана в первую очередь на безопасность функционирования этого объекта. К тому же мы живём в зоне повышенной сейсмики, и нарушение какого-либо конструктивного элемента может привести к разрушению при землетрясении, либо при какой-то ситуации, когда излишне они изменяют конструкции здания, и просто подъезд или часть здания может рухнуть. А домоуправы как-то содействуют? Вот, есть? Домоуправы, да, обязательно. Они выезжают на место, смотрят. Иногда жители сообщают им о том, что началось какое-то строительство. Домоуправа выезжает на место, инженеры, и стараются беседовать с людьми, чтобы они этого не делали. То есть у нас, сами знаете, такая страна, когда людям нужно объяснить достаточно мягко, аккуратно, что этого не нужно делать. Потому что если мы начинаем работать грубо, мы вызываем просто агрессию людей. Изакәанымкәа аргыларақәа рызҵаара аӡбара аспециалистцәа акыр шықәса иазықәԥоит, аха аҵыхәтәанынӡа уи залмыршахеит. У нас город, как вы знаете, поделён на разные домоуправления. У каждого района есть своё домоуправление. И когда на том или ином участке происходят какие-то ремонтные работы или строительные работы, домоуправы обязаны извещать нас о проведении таких работ. Сотрудник администрации, который занимается надзором за строительством, выезжает на место, составляются протоколы. И первое дело, что мы предупреждаем и даём время на добровольное устранение этих нарушений. Но при этом составляется протокол об административном правонарушении. Эти протоколы направляются в суд. Суд выносит постановление о наложении штрафных санкций. Люди оплачивают эти штрафы, и там даже есть послабление, что если в течение 5 дней они оплачивают, то они оплачивают 50% этого штрафа. Но зачастую у нас происходит так, что люди оплачивают штраф, но при этом продолжают совершать эти правонарушения. И тогда в практике у нас есть, когда мы подаём исковое заявление в суд о принудительном сносе этих объектов. Снос достаточно... Иногда люди добровольно это демонтируют, и бывают случаи, когда уже с помощью приставов происходит демонтаж тех или иных объектов. Аҩнеихагылақәа ирыҵаркуа ашҭақәа рҿы амашьына ргыларҭақәа рҭыԥқәа рҿы азин ыҟаӡам икапиталтәу аргылара ашьҭыхра, имарианы зырбгара алыршахо аконструкциа ада, аха убри аангьы изықәныҟәатәу анормақәа еиларгоит ауааԥсыра. В многоквартирных домах есть определённое расстояние от жилых окон, где можно ставить гаражи, где нельзя их ставить. И поэтому, когда я просто хочу обратиться к вашим зрителям о том, что и к жителям нашего города, ко всем, когда есть желание поставить какой-то объект, установить гараж, либо что-либо сделать в плане строительства, необходимо обратиться в администрацию для получения официального разрешения, потому что специалисты выезжают и смотрят безопасность установки того или иного объекта. Есть определённые нормы, когда с НИПом регламентируется расстояние от жилых окон до гаражей и определённое количество этих гаражей. И чем больше гаражей, тем расстояние от окон жилых домов должно быть больше. Аҳҭнықалақь архитектор хада лажәақәа рыла, анхарҭатә кодекс аԥсахрақәа ралагалара ргәы иҭоуп ишахәҭоу азҵаара аӡбаразы. Агәыӷра ыҟоуп усҟан азакәан ацәхьаҵра рылнамыршап ҳәа уи еилазго ауааԥсыра. Афон Ҿыц аихамҩа аангыларҭа Ԥсырӡха аиҭашьақәыргылара нап аркын иаҳхысыз ашықәсаз. Гәыԥҩык аԥсуа наплакаҩцәа қьырала иргеит ахаҿра азырхынҳәразы. Аангыларҭа Ԥсырӡха Аԥсны аҭоурых-культура ҭынхақәа ирхыԥхьаӡалоуп, убри аҟнытә иара ареставрациа гәцаракрыла иазнеиуеит. Уи азы иадрыԥхьалеит аԥсуа скульпторцәа. Аусурақәа ахьынӡанеихьоу анаплакыҩцәа рыгәҭакқәеи Ԥсырӡхатәи аанҿасырҭа иаҭааз ҳҭыхратә гәыԥ ранҵамҭаҿ. Ԥсырӡхатәи адәыӷба аанҿасырҭа иахыԥраауа ашәҵарақәа иагьараан аԥшӡара ихнаххьеит. Уаа рыҵашьыцыртә иҟоуп, дара хыхьынтә ирбо ҳара иахьҳазгәамҭо азы. Аанҿасырҭаҿы аԥшьаҩцәа иҟарҵо афотоҭыхымҭақәа ирыбзоураны Ԥсырӡха ахьӡ адунеи иахыҵәахьеит. Афон Ҿыц иҭаҵәаху ахарантәила зымҽхак ҭбааны ублаҿ иааиуа архитектуратә баҟа ахьӡ зну акыдҩылара акыр шықәса шахыҵуагьы нбанк адамшәакәа апавилион арԥшӡоит. Иара аӡиас Ԥсырӡха ахықәан иахьгылоу азы аӡы ухушәа унарбоит. Ԥсырӡхатәи адәыӷба аанҿасырҭа сынтәа 80 шықәса ахыҵуеит, иара аргылан амодерн астиль ала. Зҭеиҭыԥшла ауааԥсыреи аԥшьаҩцәеи ахызхуа ари аанҿасырҭа иадыԥхьалан аиҭашьақәыргыларазы аԥсуа ҷкәынцәа, аскульпторцәа. Арсоу Берзениа архитектуратә баҟа аус адызуло дыруаӡәкуп, иара занааҭла дыскульпторуп. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа далгахьеит. Уажәы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟазара афакультет аскульптура аҟәша аҩбатәи акурс аҿы дтәоуп. Иара иԥышәаҿы иҟоуп Кындыӷ игылоу идырым асолдаҭ ибаҟа апроект. Ԥсырӡхатәи апавилион ипроект дуқәа ируакуп. Аиҭашьақәыргылара мҩаԥаҳгоит, иҿыцу елементқәа ҳәа ҳхы иҭҳәааны ҳәа акгьы адаҳҵаӡом, иҟаҵәҟьаз еиҭашьақәҳаргылоит, иара ус аплан ишарбо ала ҳус анапы ҳаркуп. Уажәтәи аамҭаз ҳазҿу аус иаҳа ицәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит, абар, акронштейн ҳәа изышьҭоу аколонна иаҵагылақәоу иаҳа иуадаҩуп. Аха уигьы анапы ауркыр, ишаҟазҵәҟьа иаҳҵоит. Сҩызцәагьы саргьы ақәшаҳаҭра ҳәарада ицәгьан, избанзар ари аҩыза амҽхак ҭбаауа апроект ҳнапы алаҳмыркӡацызт, аха ибзиан иҳақәҿиоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ԥхынҷкәынмза инаркны аԥсуа скульпторцәа ргәыԥ архитектуратә баҟа аханатә иамаз ахаҿра азырхынҳәра нап адыркит, аҿаҵаҩцәа ирыдырҵаз адҵа инақәыршәаны. Рус хацдыркит апавилион аҭӡамцқәа рыла, ашәыга ӷьӷьаны идрыцқьеит. Уи ус имариамызт, избанзар, фынтә иахьрышьхьаз ажәытә шәыга амхтәын. Амала уи азы зны иԥсахтәын ақәа зкылсуаз ахыбра. Уи ада рус лҵшәадахон. Анаҩс аамҭа иԥхасҭанатәыз адекор аелементқәа ҿыц аформа рхыхны, иԥхасҭахахьаз иашьашәалоу еиҭаҟаҵан. Убасгьы иҟоуп ҭыԥқәак иҿыцны аҭарҭәара ахьаҭахымхаз, напыла мацарала иахьыҟаҵаз. Аҭыԥан аус зуа аскульпторцәа рџьабаа рацәоуп, дара ируалуп аанҿасырҭа ҩаԥхьа аԥсы ахаҵара. Уи азы аԥсшьара мшқәа ламҵакәа есыҽны аус руеит. Апавилион иазымариашаны ишьақәыргылоу игәыгәҭажьыз авазонқәа ареставрациа рызун. Ара еиуеиԥшым аелементқәа шьҭоуп, аиҳарак ахыбра иатәқәоу аелементқәа еиҭашьақәыргылан иҟаҵоуқәа роуп. Насгьы реиҳа еиӷьыз амодельқәа алхны, убырҭ еиҭашьақәыргылан ҿыцны аҭара азыҳәан. Иара иреиӷьыз амодель алхны, еиҭа асиликон аформа ахыхны, ҿыцны иҭарҭәан. Ҳәарада, аԥхьа агрунтовка ахьшьны, нас ашәарахьы ииастәуп. Шьҭа иаанхаз ихагаланы, ҿыцны аиҭашьақәыргылара ада уаҳа аус аанымхаӡеит. Ԥсрыцхатәи аанҿасырҭа аҭоурыхтә культуратә баҟақәа ирхыԥхьаӡалоуп, иара ахаҿра аԥсахразы агәаҳәара азырԥшыз аҭыԥантәи гәыԥҩык анаплакыҩцәа роуп. Дара рыгәҭакы аԥсҭазаара аларҵәара иалагеит иаҳхысыз аԥхынразы. Аобиект акәша-мыкәша еилдыргеит, агәамса мықәыргеит. Апавилион ахаҭа ахыркәшарахь анагаразы иаанхаз маҷуп. Аԥхынра шыҟоу еиԥш аартра алыршахоит. Ԥсырӡхатәи аанҿасырҭа аԥшӡара аиқәырхаразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа имаҷымкәа ахарџь рцәагеит анаплакыҩцәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа изҿу рус аҿы адгылара риҭеит. Ҳара ҳхала ари аус аҟны ҳаанымхаӡеит, иҳадгылеит Аԥсны Ахада, иара хаҭала дҳадгылеит, ԥаралагьы дҳацхрааит аҵыхәтәантәи. Избан акәзар, ҳара ҳԥарақәа нҵәеит, арсакгьы иагоит ҳәагьы ҳаҟаӡамызт. Аха Аԥсны аилазаара аминистр, Аԥсны Ахада, Афон, аҿар, абри ашәаԥыџьаԥ аҵиаақәа еиҭаҳҳауа џьоукы ҳамҭас иаҳзааргоит. Ҳара ҳхаҭа имаҷымкәа иаҳхәоит, ара макьана цқьа иубарҭартә иҟаӡам, аха ара абнаран, абна рықәаҳгеит, иҟаз абна зегьы-зегьы акәша-мыкәша ижәбо ақәгара ҳалагеит. Акы ҳшаҿыз, акы ҳаналгалак, егьи аганахь иаҳзааныжьӡом. Уигьы уахь ҳалагеит, ҳа иҳтәума, ҳа иҳтәымума, Афон иатәума, мана аихамҩатә организациа иатәума, ҳамыхәаԥшӡакәа иаҳбо зегьы-зегьы ҟаҵо ҳцоит. Ԥсырӡхатәи адәыӷбатәи аанҿасырҭа иаҵанакуа апавилион аҵа рыцқьаны нап адкылара азгәаҭоуп. Убасгьы аԥенџьырқәа ирҭарсуа иаҳбац асаркьа акәхаӡом, фымцалашаралагьы еиқәыршәахоит. Афон ҿыц зҭыԥ ылазхыз аанҿасырҭа ргылан 1144 шықәсазы, аҭыԥантәи аӡеизакырҭа ахықәан. Хьӡысгьы шьҭнахит Дача ҳәа, 7 шықәса рышьҭахь Агараки ҳәа иахьӡырҵеит. Еиҭа 16 шықәса раамышьҭахь Ԥсырӡха ҳәа хьӡыс иаиуит. Ахьӡ аҭыԥан иҟоу аӡиас Ԥсырӡха иахылҿиааит, ҳаамҭазы уи ахьӡ амырӡра згәы аарту анаплакыҩцәеи аскульпторцәеи рнапы иануп. Аҿар рахь схы рханы исҳәар сҭахуп, абра аус адызуло аҷкәынцәа рзанааҭ даара ихадоуп. Уи азанааҭ змоу даараӡа имаҷуп. Убри азыҳәан даараӡа иаҳҭахуп, насгьы ахә цәгьоуп аҟаҵара. Ари аԥара ҟазҵо усуп, даараӡа иазгәасҭар сҭахуп, аҿар игылоу ауниверситет аҵараиурҭақәа ирҭало, иаҳа иахәаԥшырц абри азанааҭ аҵара. Аԥсны акультуратә баҟақәа даараӡа ирацәоуп, урҭ зегьы ҟаҵатәуп, иҟазҵо дҳамаӡам. Убри азыҳәан, насгьы абра ҳара ҳхаҭа ҳакәым, аԥсшьацәа ара ирацәаҩны ииасуеит, игәарҭеит. Абра абри алеса иқәтәаны аҷкәынцәа ԥсышәала аҷҷаҳәа иахьеицәажәо, убри даараӡа игәарҭеит, убри хҭыс дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳара ҳазегьы даараӡа ҳаигәырӷьоит, аҳәаа нырцәынтәи аспециалистцәа аамгакәа, ҳара ҳаспециалистцәа иахьадҳаԥхьалаз, уи Аԥсны азыҳәан даара иус хадоуп. Убри азыҳәан иаҳҭахуп ҳара ҳтәқәа, ахәыҷқәа, аҿар абри аусумҭа иаҳа рхы адырԥхьаларц, избан акәзар, ари даараӡа ихадоуп. Ҳаамҭазы адәыӷба аанҿасырҭа аҿаԥхьа адәыӷба ииасыртә азы аихамҩа ҭагылазаашьа бзиоуп, аха араҟа адәыӷба лассы-лассы иуԥылаӡом. Иҟалап иаарласны абжьы аагаргьы. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа, Воронов имҩаду аҿы иаҿуп аплатанқәа рыхҵәара. Аусурақәа мҩаԥыргоит Аҟәа ақалақь иатәу аиқәыршәазаара аусбарҭа. Уи иахылаԥшуеит аҳәынҭқарратә екологиатә маҵзура. Мызкы ҵуеит Аҟәа Воронов имҩаду аҿы аҷандар ҵлақәа рхырффара иаҿуижьҭеи. Аусурақәа рымҩаԥгара иақәшаҳаҭуп аҳәынҭқарратә екологиатә маҵзура. Амаҵзура аиҳабы Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, аҵлақәа рҭагылазаашьа гәаҭаны ирыԥхьаӡеит, урҭ иҵауланы ихҵәатәуп ҳәа. Амҩаду аҿы инхо шьоукы, урҭ рацәаҩымзаргьы, аҵлақәа рыхҵәара згәамԥхо ыҟоуп. Дара ргәаанагарала, аԥхын аҵлақәа ашәшьыра ҟарҵалароуп, уажәы рыхҵәара иашам. Даҽа џьоукы ари амҩаду аҿы инхо ирҳәоит аҵлақәа рыхҵәара иазыԥшуижьҭеи акыр шҵуа. Ихҵәазар бзиоуп ҳа ҳзы, избанзар, даара агәам ацрыҵуеит. Ажәолобқәа зегьы ҳнаиоит, вся стена у меня вот там вот всё мокрая. Цхыраара рҭахызар, ҳацхраауеит. Иаргьы иаҳа иазеиӷьуп, ихҵәазар, иаразнак ихылҿиаауеит. Шықәсык ала ашәшьыра ҟанаҵоит. Абарҭ даара ҩышықәса рхыҵӡом иԥырҟеижьҭеи. Изгәамԥхо ҳәа иахьа абра сгылан, сара сгыланаҵ, ахҵәарақәа инарҿыз, хәҩык-фҩык раҟара иҭабуп идуӡӡан, ҳара ҳганахь шәанбанеиуа ҳәа абас аҳәара ҟарҵеит. Нас аӡәык-ҩыџьа акоуп, ҳара зегьы аҵыхәтәантәи аамҭазы убыс ҳауп, аԥсацәа, ҳус иалоугьы аламгьы, зегь ҳаекспертцәоуп, ҳагинекологцәоуп, зегь ҳдыруеит, зегь ҭаҳҵаауеит. Ара ақалақь иаӷоу ҳәа аӡәгьы даҟаӡам, ишахәҭоу иԥшӡаӡа икарффаны иҟалоит аҵыхәтәаны, зегь иргәаԥхо. Аӡәы амра неиуеит иҳәеит, аӡәы амра неиӡом иҳәеит, аӡә сыҩны амра ақәыԥхоит иҳәеит, аӡәы шәшьыра ҟалар иҭахуп, уи ус изаҟалаӡом, аҩнгьы амра ақәыԥхароуп, аҭӡамцқәа рбоит, иаҳагьы ибзиоуп уи ауаҩы игәабзиара азыҳәан, ианаамҭоу зегьы ирызҳаны иԥшӡаӡа иҟалоит, уи азыҳәаны агәхьаа раҭахӡам. Ақалақь иқәынхо рахь схы нарханы ирасҳәар сҭахуп, акы шәацәымшәан, зегь маншәалахоит, зегь ԥшӡаӡа иҟалоит, ианаамҭоугьы абыӷьқәагь цоит, амахәқәагь цоит. Иури Қәҭарба иҳәеит, аҵлақәа рыхҵәара анаҩсгьы атротуарқәа рышьақәыргыларагьы шырҭаху, Аҟәа ақалақь егьырҭ аҭыԥқәа рҿы ишыҟарҵо еиԥш, уи аусурақәа шыргәаԥхо. Уи адагьы абра атротуарқәа ирылагеит, абри ҳулицагьы џьара ԥсыхәак ауазар, иаҳзыҟарҵар бзиагәышьан. Амала ибзианы иаҿуп, атротуарқәа рықәҵара даара ҳгәы иахәоит. Ацентр аҟны уажәы бгәы иахәаратәы иҟоуп, амашьынақәа раҟара иҟоу аулица ҳзы. Ари уажәы еиҭа хар амаӡам, аӡын ара шаноуп. Дасу илшоз ҟаиҵеит, нас, егьирахь акыр иҳацхраауазар ҳазыразуп. Зегьы ҳгәалашәоит, ииуль мза 2011 шықәсазы Аҟәа иҟаз аԥшасра иахҟьаны Воронов имҩаду аҿы аҷандар ҵлақәа заҟа ԥхасҭа ҟарҵаз. Дара аҩнқәа ирықәҳаит, афымца мҩангага цәаҳәақәа ԥырҵәеит. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе иазгәеиҭеит, аҵлақәа рыхҵәара планла ишарбо, ақалақь ауааԥсыреи ирзеицәоу ҳәа акгьы шыҟам. Арҭ нас, убри аҟара амаҵамақәа ҟарҵоит дара абарҭ аҵлақәа. Аԥшасра ауеит, аԥша насыз ишәгәалашәоит, аҵлақәа ҳәа икаҳаз аҩнқәа ирықәҳар ауеит, ауаа ирықәҳар ауеит, ауаа ашьыр ауеит. Ари нас иара абӷьы иаҵыҵуа, абри аплатан ҳәа изышьҭоу ҵлоуп иара, уиаҟара акәамаҵама ҳәа акгьы амаӡам, ари ишхуҵәалакгьы ауеит иара, убыржәы ихырҵәо, мызки бжаки ҩымз рыла абарҭ абӷьқәа унашьҭуа иалагоит, амахәқәа унашьҭуа иалагоит, абри ҳаԥхьа амашәырқәа рацәаны иҟамларц азыҳәаны, иахьа абри ахҵәара ҳаҿуп аекологцәеи ҳареи ҳаицәажәаны, абас азин анҳарҭа, ахҵәара ҳалагеит. Сынтәа нас ишаҳбо еиԥш, аԥхарақәа заанаҵ иҟалеит. Аԥхарақәа заанаҵ иҟалеит, абӷьқәагьы ҳа хәыҷык ирласны ишәҭит, аха уи аԥырхага ҳәа акагьы амаӡам, аекологцәа ари амшқәа иҵегь иҭырҵаауеит, нас абри ҳазҿу аус, аҵыхәтәанынӡа амни естакада ҳәа зышьҭоу убраанӡа инаҳгароуп. Воронов имҩаду аҿы аҷандар ҵлақәа рыхҵәара ирылгароуп апрель анҵәаанӡа, уи иазыԥшу рацәаҩуп ари амҩаду аҿы. Мадина Бганба, Алықьса Гәыхаа, Аҟәа ақалақь Ахадара апресс-маҵзура. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҳауа-қәыӷәӷәара лаҟәы, иԥхоу ахәҭа. Уи иабзоураны амш бзиахоит. Ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра ишыҟац еиԥш иаанхоит 80% рҟынӡа. Гагра ҽынла 22 градус ыҟоуп, уахынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш бзиахоит. Пицунда ҽынла 23, уахынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит ҭыԥқәак рҿы. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 26 градус рҟынӡа, уахынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш бзиахоит, ашьыжь ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылар алшоит. Афон Ҿыц ҽынла 26, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 25, уахынла 17 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 25, уахынла 16 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы алшоит, аха зегь реиҳа ихадоу ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 24, уахынла 17 градус рҟынӡа. Гал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 25 градус рҟынӡа, уахынла 16 градус ыҟоуп. Риҵа ҽынла 22, уахынла 13 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы ҽынла 20, уахынла 12 градус ыҟоуп, аԥшаласра маншәалахоит араҟа. Аҟәа иахьаҵанакуа ҽынла 26, уахынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш бзиоуп. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-4 метр рҟынӡа, бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Амшын аӡы аҟәандара 13 градус рҟынӡа. Аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Уаҵәтәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.